Ćao svima, u današnjem videu sam hteo da vam prikažem moj nastup na državnom prvenstvu 2 lifta koje se održalo u septembru u Novom Sadu, odnosno to je bilo takmičenje u zgibovima i propadanjima. Ja sam učestvovao u disciplini bodyweight ponavljanja, znači bez dodatnog opterećenja, u kategoriji 94 plus kg. Ako nekog interesuje, na vaganju sam imao 95,2. Sad pre nego što vam prikažem zgibove, odnosno moje izvođenje na takmičenju, čisto da pojasnimo malo pravila. Radili su se dead stop zgibovi, to je velika razlika u odnosu na ono možda što radimo na treninzima, znači potrebno je da se krene iz donjeg položaja. Kada su ruke skroz ispružene, sudija daje znak tako što lupi takmičara po leđima, takmičar ide gore, brada mora da bude iznad šipke i telo mora da bude pravo, znači nema ljuljanja nogu i slično. Tek kada se spusti u donji položaj i dobije znak od sudije da ide gore, takmičar može da ide gore. Vidjet ćete kako je to izgledalo na mom nastupu, pa recite vi kako je bila forma i da li sam mogao bolje. Naravno, ja sam na drugom nekom takmičenju 6 dana ranije, koje je bilo humanitarnog karaktera i nije bilo zvanično, uradio više ponavljanja, ali sa lošom formom, što je očekivano. Ajmo da vidimo moj nastup, pa ćemo posle pokriti pravila i prikaz propada. To su bili zgibovi, videli ste, uradio sam 27 ponavljanja, od kojih je sudija priznao 25. Znači 26. kada sam uradio, on je rekao 25, 27. opet je rekao 25, zbog, pretpostavljam, mojih nogu koje su išle malo napred. Krenuo sam da se ljuljam, tako da sam ja odustao od daljeg izvođenja, jer sam video da bi vjerojatno još to 1-2 ponavljanja koje sam možda mogu da izvučem, da vjerojatno ne bi bilo priznato. Što se tiče propadanja, ista je priča kao sa zgibovima, radili su se dead stop propadanja. Kreće se iz gornjeg položaja ovog puta, potrebno je da se takmičar spusti minimum 90 stepeni laktovi da budu u donjem položaju i da kukovi prođu ispod šipke. Ponovo se čeka znak sudije, ovog puta kada takmičar ispruži ruke u gornjem položaju, dobija znak od sudije lupanjem po ruci i ide u donji položaj. Ono što je drugačije u odnosu na zgibove gde ste mogli da visite neograničeno, u gornjem položaju pravilo je da ne više od 2 sekunde takmičar sme da stoji i u izvođenju serije ima pravo samo jednom da iskoristi pauzu do 5 sekundi. Ukoliko drugi put takmičar pređe te 2 sekunde, prekida se serija i koliko je ponavljanja urađeno do tad, to se priznaje. Tako da, evo, pogledajte sada kako je to izgledalo kada sam ja izvodio vežbu i posle ćemo prokomentarisati da li sam mogao bolje od toga.
To su bila propadanja, videli ste, priznato mi je, odnosno priznato je sve što sam uradio, a to je 37 ponavljanja. Sad, da li sam mogao bolje? Sigurno da. Opet 6 dana pre toga sam uradio 50, naravno ne sa dead stop formom, tu je bilo malo lošije forme, bilo je ispoštano 90 stepeni i kukovi ispod šipke, ali ne na ovom nekom takmičarskom nivou. Sve u svemu što se tiče propadanja, prvo moram da kažem da sam dosta toga naučio od ekipe koja je tamo učestvovala, koja je iskusnija. Meni je ovo bilo prvo takmičenje. Interesantna činjenica je da sam bio ubedljivo najstariji takmičar na državnom prvenstvu i kažem, razgovarao sam s ljudima, dali su mi neke savete šta mogu da radim. Većina njih taj gornji položaj u propadanjima koristi za odmor, jer ispruže laktove napred, odmore tu 1-2 sekunde i idu dole. Ja sam uvijek bio nekako u kontrakciji u gornjem položaju i tu sam gubio snagu. To je nešto što definitivno mogu da ubacim u trening da bi više ponavljanja uradio sa dead stop formom. Ista priča sa zgibovima, znači ukoliko malo prilagodim treninge na način da imam i serije gde se radi neki dead stop sa 0,5 sekundi zadržaja u donjem položaju, možda i gornjem, i da većinu treninga budem recimo na nekih 80% intenziteta, mislim da bi mi to pomoglo da mogu max reps da uradim bolje. Takođe za zgibove, ono što ja mislim da bi mi pomoglo da izbegnem to ljuljanje telom jeste da više radim na jačanju kora, gdje bih onda izolovao potrebu za tim ljuljanjem nogama, nego bi jednostavno mišićima leđa, ruku i tako dalje izvodio čitav pokret. Pišite šta mislite o mom rezultatu, da li je razočaravajući ili je bio dobar. Ja sam u svakom slučaju prezadovoljan jer je to bilo prvo takmičenje. Ako niste provalili do sada, niste mogli da vidite, pustit ću vam jednu sliku. Zauzeo sam drugo mesto, dakle uzeo sam srebrnu medalju u zgibovima, srebrnu medalju u propadanjima i u totalu. 3 medalje delile su se u tim disciplinama. Momak koji je bio prvi je uradio 31 zgib i uradio je 41 ili 42 propadanja, nisam siguran. To bi bilo to, vidimo se u sledećem videu.